Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Миян уджтас интереснӧй гӧсьтъяскӧд, кодъяс нимӧдӧны Коми мунымӧс, тані олысь йӧзӧс майшӧдлана темаяс йылысь. Висьталам, мый тайӧ веськыд эфир, и позяс миянлы сетны юалӧмъяс дзик-дзик ставсӧ, мый ті кӧсъянныд тӧдмавны миян гӧсьтлысь. Тайӧс позяс вӧчны Контактын «Юрган» лист бокын. Талунъя гӧсьт Наталья Ельцова, Зеленечса школаын английскӧй кыв велӧдысь. Видза оланныд, Наталья. Видза оланныд. Видза оланныд. Ме зэв рад, мый ті воинныд миян студияӧ. И вайӧ медводз тӧдмасямӧй, кӧні ті чужинныд, быдминныд, кӧні велӧдчинныд, и сэсся водзӧ кутам сёрнитны. Аттьӧ. Чужи-быдми, кыдзи кӧ бур да артмас. Ага, да, да, да. Чужи и быдми Кулӧмдін районса Улыс-Водз сиктын. Сэн жӧ помалі 11 класс. И сэсся муні велӧдчыны вот СГУ-са, ой, СГУ. Коми кафедра вылӧ. А кыдзи сэсся английскӧйсӧ кутін, кыдзи английскӧй кыв вроде велӧдан? Да. В общем, кор ме поступайті СГУ-ӧ, сэки вӧлі эз нин коми кыв да роч велӧдысь, оз вӧлі велӧдысьяс лэдзӧны. А лоис коми кыв да английскӧй. Ага. И меным сійӧ вӧлі зэв бур, мыйла вот 11 классын нин ме корси, кытчӧ бы позис поступитны ЕГЭ-тӧг. Ага. Но медым английскӧйсьыс ЕГЭ-сӧ не сдайтны, поступитны вот либо учитель, мед вӧлі сэн английскӧйыс обязательно. Вӧлі некымын сэтшӧм университет, ӧтикыс тайӧ вот СГУ как раз. Сэсся вӧлі Кировын учитель начальных классов да английскӧй, ну и Москваясын вӧлі. Ну и ме эськӧ виччыси дыр юӧрсӧ, вот артмӧ, мый СГУ-сянь мен звонитісны медбӧръяӧн, а Кировсянь медся первойӧн. И ме вӧлі сэтшӧм шӧйӧвош, ог тӧд, кытчӧ мунны. Сёрниті мамкӧд и батькӧд, и найӧ шуисны ылын сэтчӧ, Кировас. Давай татчӧ кольччам Сыктывкарӧ, да? Да. И тэ кольчин. И кольчи, вот. Кыдзи велӧдісны и комисӧ, и английскӧй кывсӧ университетын? Тэ ведь школаад велӧдлін, да, тоже? Да, школаын ми велӧдім, но витӧд классянь на, ӧні то уже мӧд классянь велӧдӧны. Вот. Мый вӧлі бур университетас, мый иностраннӧй факультетыс босьтіс миянӧс, артмӧ, даже мукӧдсӧ вообще с нуля, кодкӧ эз велӧдлы английскӧй, кодлӧнкӧ вӧлі французскӧй. И велӧдісны, артмӧ, пуктісны миянлы, кыдзи правильно вот звукъяссӧ шуавны полностью. Вот получается, быттьӧкӧ ті вообще некор ӧні велӧдлӧй, да? И уже витӧд курсас, ӧні нёль курс, да? Ӧні, вот ог тӧд, ӧні бара вежисны, убӧртісны английскӧй кывсӧ, но кафедрасьыс лои коми да роч кыв велӧдысь. Но вот и ті быттьӧкӧ студентъяс помалінныд университет, и лючки, ладно, уже кужинныд сёрнитны куим кыв вылын, да? Роч, коми, дерт жӧ, и английскӧй. Тайӧ тадз? Сідз. Ага. Вот, и тэ мунін сэсся кытчӧ? Ме, конечно, дыр думайті, кытчӧ муні уджалны, мыйла окота вӧлі и гортын, мыйла став практикасӧ прӧйдиті гортын. А мыйла гортад прӧйдитін? А вот мыйла менам вӧлі целевӧй направление районсянь. Ме ог думайт, мый сійӧ, ну, кутшӧмкӧ вот роль ворсас практикаяс вылӧ, оказывается, вот да. Кӧсйи, конечно, коми гимназияын прӧйдитны, но шуисны, оз позь, колӧ гортад. А ещӧ вот, может быть, сы йылысь, мый тэ прӧйдитін, потому что кыдзи тай шуӧны ӧні, коми кыв как родной, да, тіян сэтӧн вӧліс? Да, Улыс-Водзад вӧлі, и ӧні на эм коми кывыс кыдз чужан кыв, ми велӧдам. А Зеленечад? А Зеленечад уже абу чужан кыв. Ага. И торъялӧ велӧдӧмыс, да? Ну, вот збыльшова, практика вылӧ ме эг сетлы, кыдзи абу чужан кыв комисӧ. Ага. Но сёрнитім одногруппницаяскӧд, кыдз найӧ велӧдісны. Ага. Да, учитель миян дорӧ воліс университетас на, методикасӧ нуӧдіс, кыдзи абу чужан кыв. Но вот кӧсъя шуны, мый матын английскӧйкӧд быттьӧ. Тэ ведь английскӧйсӧ велӧдан, кыдзи да иностраннӧй сетан, и комисӧ тоже сетан, кыдзи иностраннӧй. А, да? Ну, давай та йылысь тогда сёрнитыштам. Коми да английскӧй, мыйӧн нӧ сійӧ ӧткодьыс? Ну, ӧткодьыс, наверно, сразу шуны прям ӧткодь, ӧткодь ог, наверно, вермӧй. Мыйла коми миян сійӧ финн-угор котырысь. А английскӧй вообще сэн западногерманскӧй, ог кӧ нинӧм путайт. Вот. Но эмӧсь, конечно, пара кыв, вермас лоны, мый ӧткодя кылӧны, но вежӧртасыс налӧн разнӧй. Например? Например, вот мый сразу юрӧ воӧ сійӧ, sit, сидеть. И миян челядь, конечно, ме велӧда посни челядьӧс Зеленецын, да, сэн мӧд класса нёльӧдӧдз. И найӧ сразу шуӧны, оз кӧ шуны, но серамыс петӧ, кор ме шуа sit, и тайӧ пӧ похож вот коми кыв вылӧ, татшӧм, да, похож. Да, дзик похож коми кыв вылӧ кывйыс. А тэ велӧдан, получается, коми челядьӧс, да? Но Зеленецын абу ставныс коми. Но эмӧсь пара мӧд морт. Вот. И унджыкыс, конечно, наверно, роч. Мыйла переменаяс вылын коми кывсӧ ме челядь костысь ог кыв, а вот урок вылас сійӧ петкӧдчӧ. Ага. Вӧлі, да, сэки серамбана момент. Ми вӧлі вспоминайтам пемӧсъясӧс английскӧй кывйын. И юала, вот, кыдзи лоӧ, как будет лиса на английском. И бӧръя парта вылысьыс зонка горӧдӧ руч. Мися, да, комиын руч, а английскӧйын кыдзи. Ну, сэтшӧм интереснӧ. Сійӧ комисӧ дерт вспомнитӧма, да? Да. Гӧгӧрвоана. А нӧшта коми кывйыс, кодыр тэ велӧдчин университетад на, да? Но сёрнитны кӧ, вот кыкнан кывйыс тэнад юрад эм, роч, коми тэнад эм, тэ нӧшта ӧти кыв велӧдан, кыдзкӧ отсалӧ оз некымын кыв тӧдӧмыс нӧшта ӧти кыв велӧдны? Вот ми, наверно, вот, коді билингвъяс уже, наверно, ог обращайтӧ внимание, мый сійӧ отсалӧ миянлы ли оз. Но пара вежон сайын, вот сійӧ случайно ли абу случайно, я кыдзкӧ вот тіян дорӧ веськала, ме кывзі подкаст билингвизм кузя. И сэні специалистыс, кыв туялысь висьталіс, мый да, кор тэ тӧдан ичӧтсяньыд нин некымын кыв, сійӧ тэныд отсалӧ велӧдны и содтӧд кыв. Мыйла вот билингвъяслӧн висьталӧны, мый мозгыс, вот, эм сэтшӧм аслыспӧлӧслунъяс, вот быттьӧ, мыйкӧ, бурджыка наяслӧн уджалӧ. И наяслы кокньыдджык кыдзкӧ переключайтчыны ӧти кывсяньыс мӧд кывйӧ либӧ ӧти уджсянь мӧд уджӧ. Вермасны пӧ даже бурджыка уджалны шумын. Но сконцентрируйтчыны вермӧны бурджыка, чем монолингвъяс. Мый шумас уджавны комияс кужӧны, тайӧс ми тӧдам миян дирекция серти, да. Точно тӧдам, тайӧ точно отсалӧ. Нӧшта комиыс да английскӧйыс шыяс серти, мый та йылысь тэ висьталан? Шыяс. Да, шыяс, имеется в виду звуки. Да, да. Вот тайӧ. Ну вот, если практикаысь вспоминайтны, бара жӧ ичӧт челядькӧд, менам, конечно, эм и витӧд, квайтӧд класс, но ме наяскӧд сійӧс ог нуӧд. Ме налы транскрипциясӧ ичӧт челядьыслы сета комиӧн. Комиӧн. Ну, то есть ме юала, ті тӧданныд? Да, тӧдам. Вот висьтала, мый эм аффрикатаяс комиӧн. Ага, кутшӧм? Ну, вот сійӧ ч, дж, дж-яс. Сэсся шуа, мый эм точка и эм ӧ. И английскӧйын вообще тоже сэтшӧмъясыс эмӧсь. И наяслы прям транскрипция пытшкас ме гижа, эм кӧ кытӧн ч, гижа ч. Ага. Ну, правда, сійӧ абу дзик английскӧй ч вылӧ, конечно, похож, например. Ну, чуть-чуть похож, да? Да, чайга, тигр. Ага. Гижа т, ш, чай, г, э. И э оборотнӧй. Ага. Ӧяссӧ кытчӧкӧ? Ӧяссӧ, например, ну, фиолетовый цвет, purple. Ага. Быттьӧ абу стӧч ӧ, но ме гижа ӧ. Наяслы гижаны транскрипцияяс, да? И наяслы сідзи бурджык, да? Да, наяслы бурджык, мыйла вот аддзи, первой тӧлысьсӧ кор велӧді, ме наяслы эг сет транскрипциясӧ вообще, ну, каждӧй велӧдысьлӧн аслас метод. То есть, да, кодкӧ гижӧ, сетӧ русскӧйнас транскрипциясӧ, кодкӧ оз. И ме гӧгӧрвоа, мый некымын наизусть сетӧм бӧрын челядьыс вермасны локны мӧд лунас, ну, пара мӧд висьталас только наизусть 10 морт пиысьыс или 20 морт пиысьыс. А кор тэ гижан транскрипция, налы уже кокньыдджык. Мыйла шуӧны, менам вот мам-бать оз тӧд английскӧй кыв, миян найӧ немецкӧй велӧдісны, кыдз ме тайӧс велӧда. Но гӧгӧрвоана, то есть тайӧ тэныд транскрипцияыс, а тем более комиӧн гижӧм транскрипция вообще бура отсалӧ, да? Тайӧ, между прочим, зэв, ну, сэтшӧм бур находка. Ну да, ачым неважӧн тоже, наверное, практика вылын и восьті. Ага. Мыйла университетын велӧдчигӧн тайӧ юрӧ эз волы. Да, но вообще класснӧй. И миян эмӧсь юалӧмъяс. Мый сьӧкыдджык пӧ велӧдны челядьыслы, комисӧ либӧ английскӧй кывсӧ? Вот тэ сійӧс и сійӧс быттьӧкӧ тӧдан, и верман уже кывкӧртӧдъяс вӧчны. Интереснӧ, конечно, юалӧм, да? Коми или английскӧй. Но, наверное, медводз шуам сійӧ, мый и комиыс, и английскӧйыс кокньыдджык, чем роч. Ага, да, да. Даже вот сійӧ кыв туялысьяс шуӧны. Комиын миян абу жӧ род, да, мужской, женский, средний, английскӧйын сійӧ тоже абу. Но, правда, миян комиын уна падеж. Сразу он и шу. Мне кажется, эм кӧ желание, позьӧ велӧдны ӧтисӧ и мӧдсӧ. То есть сійӧс лично шуны позьӧ, мый точно кокньыдджык рочысь, да? Да. Так, нӧшта миян то эмӧсь юалӧмъяс, значит, медся интереснӧй методикаяс тіян чайтӧм серти, кодъяс отсалӧны велӧдны тӧдтӧм выль, дзик выль кыв, и мый колӧ вӧчны, мед ӧдйӧ велӧдны кывсӧ. Тоже зэв бур юалӧм. Ну, наверное, мед бура велӧдны кывсӧ. Мне кажется, вот сійӧ университетын на ми гӧгӧрвоим одногруппникъяскӧд, мый колӧ сёрнитны. Медся главнӧй сёрнитны кыдзи коминас, да, сідзи любӧй иностраннӧй кывйӧн. Мыйла, ас серти тоже верма шуны, если просто тэ лыддян или кывъяс велӧдан, кыдзи бартно впустую, тэ сійӧн он сёрнит, просто велӧдан и велӧдан. Вот тӧда, даже выйым пример, миян группаын кык ныл вӧлі олӧны ӧтлаын ӧти комнатаын, найӧ вӧлі сёрнитӧны ӧта-мӧдыскӧд английскӧйӧн, вот бартно бытовӧй темаяс вылӧ. И сійӧ дерт жӧ отсалӧ. Тэ тайӧс эн практикуйтлӧй? Ме вот эг, мен вӧлі страшно. Да. Колӧ вӧлі ошибкаяс. Вот та йылысь давайте ещӧ сёрнитам, вот именно ошибкаясысь полӧм йылысь, да. Миян ведь, позьӧ шуны, миян школаясын, да, роч школаясын, сідзи велӧдӧны английскӧйсӧ быттьӧ зэв дыр, да, шуам, витӧдсянь, либӧ ӧні уже, шуам, кыкӧд классянь, да. Велӧдӧны, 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 сэсся петӧны. И ставныс кужӧны только шуны, типа, London is capital of Great Britain. Всё, сэсся нинӧм оз тӧдны. Но ещӧ table, может, тӧдасны, да, может, book. Ну и всё. Мыйла, кык юалӧм тані. Мыйла тайӧс сӧмын на всю жизнь кольӧ, да, юрас. И мӧд юалӧм, кужӧны кӧ, мыйла оз шагсӧ вӧчны сёрнитны. Мый мешайтӧ, мыйкӧ мешайтӧ или мый? Та йылысь давай рассуждайтам. Медводдза йылысь, да? Да. Мыйла некымын фраза эм юрад, сэсся нинӧм быттьӧ абу. А вот, честно шуа, ме даже ачым вот тайӧ фразасӧ вӧлі ог тӧд, кор ме 11 класс помалі. А тэ ведь велӧдін? Да. Кор ме вот только на тӧдмаси, одногруппницаяскӧд найӧ висьталісны, вот тайӧ фразаыс медся популярнӧй, но ме вӧлі даже сійӧс ог тӧд. Вот тадзи миян велӧдӧны школаясын, да, английскӧй кыв? Да. Вот. Ну, причинаыс, наверное, помкаыс сыын, мый медводз, вот ме тайӧ языковӧй школаяскӧд верма, наверное, ӧткодявны. Наяслӧн сэн вит-сизим морт велӧдчӧны, да? И мне кажется, языковӧй школаас мунӧны прям уже замотивированнӧй. Эм налӧн кӧсйӧм, да, челядьыслӧн велӧдны кыв. А школаын тэ велӧдчан, мыйла сійӧ быть колӧ. Ага. И абу на тэнӧ, мам-батьыд тэнӧ мӧдӧдасны, мун, велӧдчы. Мун, велӧдчы, пятьяс ваял, да? Да, и вот вермас на, вот, оценкаяс понда ми велӧдчам. Ме ачым сідзи велӧдчи, ради оценок. И сы вӧсна универӧ пыригӧн тэ даже вот Лондон, да, капиталсӧ вӧлі он тӧд, да? Гӧгӧрвоана. И мӧд юалӧм, подюалӧм. Мыйла кодъяс даже тӧдӧны, да, вроде бура пятьяс вылӧ велӧдчӧны, ставсӧ, лексикасӧ велӧдӧны, петӧны, паныдасьӧны иностранечкӧд и нинӧм оз тӧдны. Вот татшӧм и вӧлі менам, мыйла ми вӧлі постоянно, ну, ёнджыкасӧ гижам, лыддьысям. И кыдз бы грамматикаыс менам вӧлі бур, но вот сёрнитнысӧ мен вӧлі век страшно, ог вермы. И мне кажется, помкаыс, конечно, сыын, мый урокъяс вылын ми сійӧ огӧ практикуйтӧй. Но сёрнисӧ прям кутшӧмкӧ бытовӧй темаяс вылӧ. И То есть практикаыс дзик абу, да? Ну, на кутшӧм, смотря кутшӧм школа, кутшӧм велӧдысь. Да и видзӧдны кӧ сійӧ шӧр школаясын, миян жӧ челядьыс уна. Кӧнкӧ вот менам Зеленецын 20 морт, но кытӧн 20 морт, найӧ торйӧдӧны 10 на 10. А кытӧнкӧ 18 кӧ ли 19, всё, найӧс, но, оз торйӧдны, и тэ быть велӧд сійӧ став 18, 19 мортсӧ, ну, кывйӧ. Сійӧ сьӧкыд. Каждӧйлысь кутны внимание, и ещӧ мед найӧ петісны, сёрнитісны. Ну, просто плансӧ он кут выполняйтны, и всё. Он удит каждӧйӧс юавны. Гӧгӧрвоана. А ме телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя висьтавны, мый миян экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь, гижны юалӧмъяс. А ми нӧшта висьталам, мый веськыд эфирын английскӧй кыв велӧдысь Наталья Ельцова. И ми сёрнитамӧй, кыдзи коми кыв велӧдӧ английскӧй кыв велӧдӧмлы и вообще кывъяс велӧдӧм йылысь, да? Зэв интереснӧй. Тані то миян зэв уна нин вопрос, сейчас ме кута наясӧс лыддьыны. Так, мый пӧ бурджык, велӧдны школаын вот 10 во кывсӧ, либӧ ветлыны некымын тӧлысь вылӧ, но сэтшӧм английскӧй кыв вылын сёрнитысь му вылӧ, да, кытчӧкӧ, Новая Зеландия, либӧ Англия, ну, либӧ кытчӧкӧ, да? Кыдзи тэ чайтан? Ну, дерт, медся бур ветлыны средаас. Да, ме став быд велӧдысьсӧ, ме кажитчӧ, кыв туялысь шуас, мый колӧ асьтӧ сійӧ средаас шыбитны. Но оз каждӧй ӧд вермы, абу быд мортлӧн возможность, да, кытчӧкӧ ветлыны. Сійӧ жӧ студентъяслӧн, например. Но эм программа обмена, и миян, ну, Сыктывкарса канму университет тоже сэтшӧм позянлунсӧ сетӧ. Студентъяс ветлӧны, и... Тэ эн ветлы? Ми ветлім только, вот, наверное, сы понда, мый миян вӧлі ёнджыка упорыс коми кыв вылӧ, ми ветлім Удмуртияӧ. То есть, вот, кытӧн финн-угор кывъяс эмӧсь, то есть удмуртскӧй. Жаль, да, ведь? Позис и Англияӧ ветлыны, да? Позис, наверное, да. Ага. Кодкӧ ветлӧ Германияӧ. Но всё равно сійӧ даже кӧть и Удмуртияӧ ветлім, тоже вӧлі опыт. И английскӧйыс сэтӧн тоже, уже университетас быттьӧ мӧд нога сетӧны, тоже аслас методъяс велӧдысьяслӧн. Ну да, унджыка шыбитны асьтӧ сійӧ средаас, он кӧ вермы ветлыны, то, наверное, гортад. Да, велӧдтан. И кутан тӧдны некымын кыв, да? Да. А в частности, London is the capital of Great Britain. Гӧгӧрвоана. Нӧшта юалӧмъяс: мыйла пӧ челядь да child ӧти вежӧртасаӧсь? Коркӧ думайтлін эн та йылысь, да? Гашкӧ, ӧтлаын быдтісны кагаяссӧ. Интересно, да? Вот вачӧм тоже эг думыштлы. Но эмӧсь ведь, да? Но явно вот, например, ну, ваясыд да совъясыд, сійӧ ладно, да, шуам, ӧтик кытыськӧ важӧн, важӧн, важӧн нин образуйтчӧмаӧсь, и быд кывйӧ почти сідзи вуджӧмаӧсь, да? А вот челядьыс, да, челядьыс ӧтарас и мӧдарас, оказывается, зэв бур, интересное наблюдение, да? И если кӧ челядь йылысь, то нӧшта ӧти юалӧм: корсянь медбур заводитны кагалы велӧдны английскӧй, ну и мукӧд кыв, челядь садсянь или школаын нин сӧмын? Вот тоже тэнад чайтӧм серти, тэнад видзӧдлас. Но даже, наверное, висьтала, кыдзи Галина Васильевна Пунегова, сійӧ жӧ туялӧ миян, Да, да, да. Билингв, да, билингвизм, висьталіс: кымын водзджык, сымын бурджык. Да, и мукӧд кыв туялысьяс, сійӧ жӧ вот, коді билингвизмсӧ туялӧ, кодлысь ме подкастсӧ кывзі, сійӧ тоже висьталӧ, мый кымын водзджык ті заводитанныд велӧдны, сымын бурджык. Например, вот ме ачым коми, менам верӧсӧй роч. Ага. И меным гӧгӧрвоа, мый кага чужас, и только ме сайын ставыс, кута ме сыкӧд коми сёрнитны или ог. И ми даже мамкӧд сыкӧд та кузя сёрнитім. Ме думайта, мися, колӧ сразу. Сійӧ чужис, и колӧ уже сёрнитны сыкӧд, вот, ме комиӧн, да, а верӧсӧй кутас рочӧн. Ещӧ английскӧйӧн. Ещӧ английскӧйӧн, да. Но даже вот шуӧны сійӧ жӧ туялысьясыс, мый кагаыс да весиг вот тэнсьыд кылӧ, сёрнитӧ уже ӧні. Да, ну, определённый срокъяс вылын тэ верман сыкӧд сёрнитны, и чужас сійӧ уже кутас тӧдны, мый вот тайӧ ме уже кыськӧ быттьӧ кывлі. Мелодикасӧ, да, быд кывлӧн ведь эм ещӧ и мелодика. Сідз ведь, наверно, комиыслӧн сэтшӧм лабутнӧй сэтшӧм, и, наверно, зэв лӧсьыд кагаыдкӧд сёрнитны. Мукӧд шуӧны, мый типа зэв нӧжмыдӧсь. Но ме эськӧ ачым по природе нӧжмыд морт, мамӧ сідз шуӧ. Но просто и кывйыс миян сэтшӧм тоже нӧжмыд быттьӧкӧ. Ну, сідзи ме тоже сідзи сійӧс аддза, да. Сэсся нӧшта кӧсъя сёрнитыштны то мый йылысь. Ті висьталінныд, мый абу школаас некутшӧм мотивация. Мыйла сійӧ абу мотивацияыс? А, допустим, курсъяс вылӧ мунӧны, сэні эм. Может, кутшӧмкӧ тоже сэтшӧм жӧ мотивация пуктыны? Интересно, конечно, да. Ну, может, всё, наверное, система образования сейчас тоже зависит, и ми ог вермы ставсӧ сэтшӧмӧдз вежны. Оценкаяс, вот миян, ме кыдз аддзи практика вылын, мотивация сійӧ оценкаяс. И уна челядьлы сійӧ. Коді велӧдчӧ бура, сійӧ оз кӧсйы босьтны двойка, и сы вӧсна сійӧ велӧдчӧ. А кодкӧ, ну, кодлыкӧ, ладно, три лоас, и ладно, ме три вылӧ век муна и велӧда. А сэсся тӧдан мый, миян вот методикаясыс быттьӧкӧ подулавсьӧны сы вылӧ, заводитчӧны, значит, так, таун заводитам велӧдны выль кыв, ну, шуам, коми, да, или английскӧй, но кыдзи ме вот помнита. И менам верӧс тоже вот роч, и шуӧ, давай заводитам велӧдны кыв, ты мне скажи, кыдзи окончаниеясыс лоӧны. То есть сылӧн вирас и юрас нин, мый колӧ окончаниесянь, падежъяссянь, окончаниесянь заводитчыны, а оз лексикасянь, кыдзи тэ чайтан. И эм абу тэнад, гашкӧ, аслад методика, но, шуам, эм план, но тэнад мыйкӧ аслад. Ага, тэ юалӧмысь. Ну вот, кӧсъя медводз, наверно, шуны, мый университетын велӧдчигӧн миянлы вот именно инфак вылас сетісны зэв бур методикасӧ, мен сійӧ зэв бура отсаліс и вот практика вылын, и ӧні школаын уджалігӧн. Именно ачыс вӧлі учительыс практик. Ага. Вот, ачыс велӧдіс, сійӧ зэв бур. Кутшӧмжык методикаыс? Но сэн миян тоже вӧлі порыс ёнджыка, медым ми сёрнитім челядьыскӧд. То есть тэ сразу же, и неважно, сійӧ витӧд класс или мӧд класс, тэ заводитан сёрнитны сразу английскӧйӧн. Пырин да шуин бурасӧ английскӧйӧн, вот пуксьӧй, чеччӧй, ставсӧ шуан английскӧйӧн. Кымын частӧджык тэ сійӧ повторяйтан, найӧ сійӧ запомнитӧны. Ага. Особенно дзоляникъяс. Сэсся методикаяс эськӧ, ме кыдз гӧгӧрвоа, челядьлы зэв кажитчӧны сьыланкывъяс. Вот менам артмӧ Зеленецын куим, нёль. Нёль мӧд класс, но кыкӧд класс. И быд класслы вот песняясыс кажитчӧ, ми алфавитсӧ сідзи велӧдім сьыланкывъяс отсӧгӧн. Сэсся миян эмӧсь рифмовкаяс либӧ скороговоркаяс. Ага. Сійӧ пыр ми звукъяссӧ велӧдам. И в игровой форме, например, диалогъяс кӧ, ну, ворсам. Сэн книгаас быттьӧ абу интереснӧй. Даже челядьыс шуисны, мыйла сэтчӧ миянлы сетӧны пемӧсъясӧс. Ага. Типа, вот тайӧ сёрнитӧ пемӧсыс такӧд. Ну, мися, ті жӧ дзоляӧсь на. Да. Тӧданныд, мый на, да, пемӧсъяс оз сёрнитны, кыдзи ми тіянкӧд рочӧн, комиӧн ли английскӧйӧн. Ага. Но сійӧ тіянлы интереснӧя сетӧма. Шуис, ну, миянлы тадзи ог кӧсйӧй. И ме артмӧ видзӧда, да, книга сертиыс кутшӧм тема, и ас ног сійӧс вежа. Например, диалогъяс кӧ, вот аслам улыс вӧчин сійӧ практика вылын вӧлі, ме кори микрофон школаысь, и артмӧ ӧтикыс быттьӧ вот кыдзи ті, да, ведущӧй, а мӧдыс кыдзи ме отвечайта, кык микрофон, и найӧ сёрнитісны, зэв окотапырысь вӧлі, каждӧй челядь петӧ сідзи сёрнитӧ. Вот тайӧ и эм ведь мотивацияыс, да? Артмӧ абу скучно, и тэ пукалан, просто гижан, да, вот гижан тайӧ став кывъяссӧ, сейчас сійӧс проговаривайтам, а кыдзкӧ в игровой форме. Сійӧ медся бур. Да и челядьыс, дзоля челядьлы налӧн деятельность основная всё равно игра. Ага, и вот ворсӧм пырысь найӧ быттьӧкӧ велӧдӧны кывсӧ, да? Да. А эмӧсь нӧшта методикаяс, ме тӧда, менам эм тӧдса, коді, ну, ӧдйӧ, шуам сідз, велӧдӧ выль кыв. Ветлас кытчӧкӧ, сэтӧн сёрнитыштас, уже велӧдӧма нин. Но куима-нёль тӧлысь. И сійӧ то мый шуӧ. Менам пӧ эм сэтшӧм методика, сійӧ, например, вот чашка вылас листочек, чашка, ложка, книга, ӧдзӧс вылас ӧдзӧс и сідзи водзӧ. Тайӧ тэнад кутшӧмкӧ эм методика татшӧм? Мед лексикасӧ велӧдны. Или зубрёжка? Мекӧд уджалӧ только зубрёжка. Сійӧ, наверно, школасянь мунӧ, да. Ага. Мыйла ме старайтча, вот, висьталӧмся, радиооценок велӧдчӧ, ме вӧлі постоянно зубрита. И кыдзи ӧні вот гӧгӧрвоа, ме помалі 11 класс, а ме нинӧм быттьӧ ог тӧд. То есть зубрёжка сійӧ неосознаннӧй сэтшӧм велӧдӧм. Мыйя тэ сэні зубритан, зубритан, мыйя и велӧдін, нем и он тӧд. Да, сдайтін 5 вылӧ став кывсӧ, и всё, да, мыйя, да. А нӧшта зубрёжкаас, ме тӧда, мый нӧшта эм ӧти методика, допустим, коркӧ ме сійӧс тоже видзӧдлі телевизор пыр, и тэ представляйтан, ог тӧд, кутшӧм кыв, кутшӧмкӧ вообще кывйыс африканскӧй, и ӧтик мужичӧй вӧлі велӧдӧ. Колӧ пӧ быд кывкӧд ассоциируйтны кутшӧмкӧ действие, да, и сійӧ шуис, вот кутшӧмкӧ на языке, ог тӧд, кутшӧмкӧ кутшӧмкӧ африканскӧй племеналӧн язык вылын лоӧ кондиционерыс мазган. И ме сійӧс то кыдзи запомниті, типа, колӧ, типа, мозгтӧ тіянлы кондиционируйтны, кондиционируйтны, но, пӧлявны, пӧлявны. Эм абу татшӧм методикаяс тіян университетад, школаясын? Мед через действие. Мый вылӧ похож кывйыс или мый ли? Вот да, вспомниті ме, ассоциация пырис, ме ачым велӧді кывъяссӧ. Вот артмӧ, кор 11 классын ме уже точно решиті, мый ме кӧсъя велӧдчыны сэтӧн, кытӧн эм английскӧй кыв. Ме босьтлі курс, и сэн как раз вӧлі велӧдны выль кывъяссӧ ассоциация пыр. И ме вот сійӧ кывъяссӧ кымын, квайт во нин колисӧ, ме век на сійӧ кывъяссӧ помнита. Вот. А мый вӧлі школаын, а ме сійӧ на ног даже и помни. Кутшӧмӧс кӧ висьтал, кутшӧм кыв. Да, вот ми велӧдім как раз ичӧт классъяскӧд семья тема. И как раз вот сійӧ курс вылас тоже вӧлі семья. И ме сійӧс зэв бура помнита, если кӧ ме висьтала челядьыслы, например, nephew, этот, племянник. Ага. Эка путаю сейчас. Nephew. Быттьӧ похож кыв вылӧ нефтью. Ага. Да? И прям яркая ассоциация тэнад должен лоны. Представитан мальчикӧс, да, племянникӧс, ага, и сы вылӧ прям кисьтӧны нефть. О. Сійӧ прям ёна колӧ представитны и куимысь проговаривайтны. И сідз же, сійӧ нэм кежлӧ, да, и ме сійӧ век коли. Ага. Сідз же, например, aunt, тётя, ага, ме уже ассоциацияыс эм, сійӧ восяньыс, и сразу представляйта aunt, тётя, сэтӧн вот татчӧдзыс, морӧсӧдзыс, и юр вылас зэв ыджыд бант, прям лепитӧмаӧсь момент клеен, мый сійӧ оз некыдзи ор. Ага. Вот сэтшӧм колӧ ассоциация придумыштны, коді бы топыда юрад колис. И вот именно если кӧ тэ связывайтан ӧти мортӧс и, ну, кык предмет, сійӧ должен сетӧмӧдыскӧд ёна связывайтчыны. Вермас пӧ тайӧ методикасӧ тэ используйтан нин аслад уджын? Вот ме пыр думайті тайӧс видлыны, но эг видлы, мен кажитчӧ, быттьӧ сьӧкыд, наверно. Но тайӧ зэв ыджыд удж юрвемыдлы, да, зэв ыджыд удж. То есть тайӧ босьтӧ и кад зэв ыджыд, и зэв уна сила. Но сійӧ зато сетӧ зэв, да, бур бӧртас, да? Но челядьыскӧд артмӧ ассоциация пырис только вот мый ми коми кывйыскӧд быттьӧ похож кывйыс, сы пыр найӧ запоминайтӧны. Сійӧ жӧ вот сідз кывтӧ. Ну да, да. Или, да, например, вок, ми велӧдім кор глаголы действия. Быттьӧ эськӧ абу ёна похож английскӧй, ой, английскӧй да кывйыс. Walk, ходить, ага, или гулять. И ме юала, мый вылӧ похож? О, тайӧ вок, ну, кыдз брат. Да, да, да. Да, но, да, похож, но вот вежӧртасыс налӧн разнӧй. Кодкӧ, может, сы серти вермас запомнитны walk и вок. Миян нӧшта ӧтик юалӧм эм. Мыйлакӧ ставыс пӧ вӧзйӧны велӧдігӧн видзӧдны «Друзья» сериал английскӧй кыв вылын. Збыль-ӧ тайӧ и кывлін-ӧ тайӧ татшӧм методикасӧ велӧдӧм вылас? Кывлі, да, именно Инстаграмын постоянно сійӧ петаліс, но ме ачым сідзи эг велӧд. Кыдз ме гӧгӧрвоа, вот меным сійӧ методикаыс кинояс видзӧдӧм пыр оз отсал. Ага, то есть сійӧ оз ставныскӧд уджав, да? Оз, да, ставныслы индивидуально. Сійӧ жӧ вот ассоциативнӧй методыс тоже кодлыкӧ лӧсялӧ, а кодлыкӧ и оз. Кодлыкӧ кажитчӧ, вот сійӧ бурджыка велӧдӧ, кор кывзӧ, например, аудиозаписьяс. Ми жӧ ставным, кыдзи вот шуӧны, мый торъялам, эмӧсь аудиалъяс, визуалъяс. И это, кодлы мый лӧсялӧ, сійӧн и вӧдитчӧ, да? Да, кодлы мый лӧсялӧ, сідзи велӧдӧ даже кывсӧ. Миян татшӧм интереснӧй, Наталья, сёрни. И миян просто вопросъясыс колисны, позьӧ шуны, ставныс, ставсӧ на задайтӧм. Ковмас ещӧ раз кольлыны, миян уджтасыс помасьӧ, аттьӧ, мый волінныд, а аски миян студияӧ Наталья Муравьёва дорӧ волас гӧсть Татьяна Толченицына, Шойнатыса культура керкаӧн веськӧдлысь да гажъяс нуӧдысь. А тайӧ вӧлі «Ми тані олам» уджтас, «Велӧдӧй кывъяс». Студияын вӧлі Елена Хозяинова. И сӧмын став бурсӧ.